أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Soal, jika kita ditanyai orang berapa perkara yang membinasakan iman itu? Soal, jika kita ditanyai orang berapa perkara yang membinasakan iman itu? Ya. Jawab bahwa yang membinasakan iman itu yaitu 10 perkara. Ya, jadi nyang jeuet keu binasa iman geutanyoe na 10 peukara. Memang watée binasa iman han deuh takalon. Ya, han deuh meucupo lagée deuh rumoh. Ya, tetapi secara tidak langsung iman geutanyoe apabila tapeubuet nyang 10 macam tersebut, nyan iman geutanyoe ka hana lé lam dada. Ka binasa. Jadi, meunyoe geutanyoe ka binasa iman, takot-takot lé geutanyoe maté dalam keuadaan su'ul khotimah. Na'udzubillah min zalik. Pertama, menduakan Allah. Ya, baik tadua Allah dengan lidah, perbuatan, dan iktikad teuh nyang beutajaga. Yang kedua, mengekal dirinya, mengekal segala perbuatan jahat serta harus diharuskan pada berbuat dia. Ya. Ketiga, membinasakan sesama makhluk dengan zalim serta diperingan-ringankan syariat syarak Allah. Ya. Yang keempat, bersalahan-salahan hati sama Islam, serta ditaruhkan dendam dalam hatinya. Kelima, meringan-ringan syariat. Kiban tapeuringan-ringan syariat. Ya, contoh ubeut tapeugah, watée seumayang ka troh, tapeunreuk-reuk seumayang, nyan teumasok peuringan-ringan syariat. Ya, i bank ka, tapi tanyoe hana tem jak bak teumpat bank nyan. Ya. Keenam, tiada takut gugur imannya. Alah, tapeualah bandum segala sesuatu tentang syariat. Hana yo teuh gugur iman watée sakratul maut geutanyoe. Ketujuh, menyerupai perbuatan kafir. Ya, tapeunyerupai buet-buet tanyoe lagée buet kafir. Kedelapan, putus daripada rahmat Allah, putus asa daripada rahmat Allah. Tapeubuet segala sesuatu ban gagal, ha, tapeubuet lé, lé tapeubuet gagal. Ya, taputus asa daripada rahmat Allah. Padahai begitu tapeubuet gagal, ya peubuet lom. Gagal peubuet lom dan meudoa, tapeubuet lom, uji sampai putus asa. Belajarlah dari segala kegagalan. Kesembilan, memakai pakaian kafir seperti tali ikat pinggang, jubah ruhban Nasara. Ke-10, memutuskan dirinya daripada menghadap kiblat serta meringan-ringankan pada hatinya. Taputôh roh hai, wak seumayang, lé dak seumayang, ka thé kusit, nyan dak peugah. Tapeuringan-ringan lom syariat. Peue teuma dak teuka-teuka teungoh kaya teuka han, ya, tapeuringan-ringan lagi, ya. Nyan adalah geutanyoe membinasakan iman. Karena segala sesuatu dalam kehidupan pasti na susah, pasti na senang. Makin taibadah geutanyoe, makin taberibadah kepada Allah, makin geubri saboh keususahan lé Allah, nyan berarti geutanyoe akan geucuba lé Allah. Karena seulagée sidroe-droe aneuk miet, neuk tapeuék glah, nyan akan tabi ujian ilée. Meunyoe lulôh daripada ujian nyan, baru jeuet tapeuék glah. Begitu jua Allah Subhanahu wa Taala geuneuk peuék saboh deurajat sidroe-droe ureuëng geubi uji ilée. Meunyoe lulôh daripada ujian nyan, berarti geutanyoe baru geupeuék deurajat lé Allah. Nyan teugantung bak pribadi geutanyoe, ék kah tajalani ujian Allah nyang sangat peudeh ataupun hana. Moga-moga lé geutanyoe mampu untuk menjalani segala ujian Allah dan bersabar atas ujian Allah, supaya lé geutanyoe nyak geupeuék deurajat lé Allah Subhanahu wa Taala. Wallahu a'lam bissawab.